6. On a le drapeau vert. C'est parti pour Olivier Cash. Olivier Cash! On vous oublie pas! On vous oublie pas! Êtes-vous en forme, gang? Qu'est-ce qu'on est ici? On veut vous entendre un peu plus fort! Ah, il m'en reste encore une! Dépêchez-vous d'aller changer ça! Oh, c'est parti pour Samuel Bélanger! Hey, les flagman, il faut dans les petites classes, là, rapprochez-vous ici, là, ça ne se rendra pas l'autre pas. Ça va s'arrêter à peu près ici. Fait que rapprochez-vous, vous êtes un peu trop loin. Je vais vous dire quand vous éloignez. Ça va bien pour Samuel, ça va bien? Ah, wasps. Get off. Go away, wasp. Yeah, my head is. It is it. Give me fuck. Let me see the camera real fast. I'm like drop your boy. Ah, il a annoncé la fête à 3h. Là, ils nous ont mêlés. Notre premier compétiteur. Philippe Antoine Lamour. C'est parti! C'est parti pour Philippe Antoine Leblanc! Ça va bien pour Philippe Antoine? Ouais! Un gang, on veut vous entendre pour encourager Jeanne! Un peu plus fort que ça, gang, on veut vous entendre! 1, 2, 3, conseil! C'est parti pour Jeanne le toileur! Ouais, on veut vous entendre, gang! On encourage Jeanne! Hey, ça va bien! Elle veut pas s'arrêter! Elle veut pas! On est prêt pour Vincent! C'est parti pour Vincent Savoisienne! Là, Vincent, t'as 281 pieds à faire! Minimum! Ça va bien, mon Vincent? Ça va bien? On va-tu battre Jeanne? Ah, il veut pas arrêter, Vincent. Il veut pas. On a des amateurs des terres. On veut vous attendre, gang. On a le gavet. On a le drapeau. C'est parti, mon Andy Coupal. On a 281 pieds à battre.
Dans Samuel, c'est en avant que ça se passe, on regarde en avant. Et là, on va faire autrement. Hey, c'est parti, mon Joey Hatch! Ouais, monsieur! C'est parti! C'est parti, mon Louis-Philippe Pétaillon! Ouais, monsieur! Louis-Philippe Pétaillon! Give it 5, 1 left. Hey, j'ai assez de feuilles dans les mains, je suis tout mêlé. Alors, on est rendu dans le 13 500 livres stock. Notre premier commissaire, Philippe-Antoine Leblanc, avec un international. C'est parti, mon Philippe-Antoine Leblanc! Hey, là, je suis pas sûr, mais je pense qu'il y a des genoux qui claquent ensemble. Hey, Camille! Tout le monde te regarde, là, fait que t'as besoin de faire vrai ça! On a de la bouver! C'est parti, mon Camille chacun! On encourage Camille, les amis! Hey, tu fais ça comme une pro! Hey, c'est-tu facile, un petit tracteur de même? T'as arrêté pourquoi, Camille? Ah, il a fait le drapeau! On a le bien vert! On a le drapeau! C'est parti, mon Simon! Ouais, monsieur! Simon Marmalade! Dansez-vous les burgers! Ça s'accroche, ça s'accroche. Hey, ça arrête assez vite, ça arrête assez vite. Hey, vous autres voulez les balles? Ben moi je veux vous entendre. Fait que vous voulez quoi? On veut les balles! Hey, c'est parti, mon Emilien Landry! Hey, il me reste encore une gang! Hey, ça va bien, mon Emilien, ça va bien! Parce que je vous l'ai dit, quand il y en a plus, ben il y en a encore! On en a emmené quelques balles en réserve. Mais je vous l'ai dit, c'est pas pour jouer au tennis! C'est parti pour Sébastien-Réville! Notre prochain compétiteur, Monsieur Philippe Magnan, avec un mardi 11,55. C'est parti! Calme-toi, Philippe. De l'autre côté, c'est parti pour Philippe Magnan! Il m'en reste encore deux gangs! Vous soyez
not going to get probably any balls. They're too high up. You can't throw this far.